Мәсетле районының хозур миштәренең береһендә урынлашкан Ләмәттамак авылы. Бурмаланып аккан Әй елгаһы, һубатар болындар, күҙ ҡарашы иңләмәҫ урманлы тауҙар. Ләмәттамакта берҙәм, эшһөйәр, сәмле халыҡ йәшәй. Ауылда йәш ғаиләләр арта. Ҡыҙҙар һәм егеттәр белем алып, туған яғына ҡайта. Йән төйәген тағыла, матурыраҡ һәм төҙөгөрәк итеүгә үҙ өлөшөн индерә. Бөгөн тормош программаһы Мәсетле районы Ләмәттамак ауылында. Беҙҙең Ләмәттамак ауыл биләмәһенә 4 ауыл ҡарай. Улар Һабанақ, Һөлөймән, Ҡотош һәм үҙәге булып Ләмәттамак ауылы тора. Электән ошо мәҙәниәт йортонда гармунсылар, баянсылар күп булдылар. Үҙемдең эшләп ҡарау хыялы тыуҙы. Ата-бабаларҙың буын-буындан әйтеүе буйынса, Батыр Салауаттың әсәһе Ләмәттамак ауылында туған. Юлай шунда кейәүләп йөрөгән. Салауат 18 йәштәрендә ошонда килеп, әй буйында ат уйнатҡан. Юлай ауылынан Ләмәттамакҡа һыбай килеп йөрөгән. Ләмәттамак ауылында бөтәһе 102 йортта 437 кеше йәшәй. Ләмәттамак ауылда районыбыҙҙа иң боронғолар ауылдарҙың береһе. Халыҡтарының күбеһе Ҡосор ырыуына ҡарайҙар. Халҡыбыҙ элек-электән Ләмәттамак ауылында малсылыҡ менән йәшәгәндәрендә, умартасылык һәм һунарсылык менән. Йәшен тигәндә, Ләмәттамак йылғаһы буйында ултырғас, бик уңайлы урын мал аҫрарға. Бөтә социаль объекттарға да бар. Мәҙәниәт йорто, Ләмәттамак урта мәктәбе, Вафа Ахмадуллина исемен йорта һуғыш ветераны беҙҙең Бейек Татар бөркөтө, почта, ауыл биләмәһе ошо ауылда урынлашҡан фельдшер акушер пункты ошо ауылда бөтәһе лә бар, бөтәһе лә уңышлы эшләп килделәр. Төҙө яҡтан йыйылған ауыл тип әйтәйегендә, үҙебеҙҙең шуңа исемдәр лә, урамдарҙың исемдәре лә инде. Береһе Мәтәй, береһе Ҡуян, береһе Ләмәттамак. Һуңғы йылдарҙа тип әйтәйегендә, вот башында Ләмәттамак йылғаһында тирмән бик күп булған. Халҡыбыҙ белгән ҡайҙа яҡшы урынға ултырырға инде. Баҫыусылыҡҡа килгәндә ауыл биләмәһендә 80%-ҡа яҡын ерҙе Төньяҡ-Көнсығыш МТС һәм Аҡтау КФХ эшкәртә. Шулай үҙебеҙҙең крәҫтиән фермер хужалыҡтары ла ауылды иген һәм ҡором менән тәьмин итә. Ауыл биләмәһендә 20-гә яҡын эшҡыуар теркәлгән. Улар әҙ булһа ла ауыл халҡын эш менән тәьмин итәләр. Бигерәк тә беҙҙең малсылыҡ буйынса крәҫтиән фермер хужалыҡтары основном һатыусылыҡ буйынса күптәр инде етештер буйынса әммәләкин әҙерәк. Йәштәр эшләгәне ауылда эшләй, эшләмәгәне ситкә сығып вахта методы менән эшләп ҡайталар. Әммәләкин улар үҙҙәренең ауылыбыҙҙа төпләнәләр, яңы өйҙәр һалалар, балалар үҫтерәләр һәм йәшәйҙәр матур итеп. Иштуған Ғаунетдинов егет ҡорона инеүгә халыҡ араһында даны тарала. Бер һөнәрең булыр, өйрән тип, 14 йәшлек малайҙы атаһы район үҙәгендә йәшәгән рус милләтле быйма баҫыу оҫтаһына ебәрә. Улының киләсәген уйлаған атаның хыялы ғәмәлгә аша. Ауылда быйма баҫыусы юҡ тип әйтергә була. Һатҡы ҡалаһына барып быйма алдылар, ата-әсәйҙәр ул ваҡытта. Шул йылдарҙа үҙемдең эшләп ҡарау хыялы тыуҙы. Иң тәүҙә нашай йөндө йәйеп һалып, тығырлауҙан башланып китә. Быйма формаһына һалына. Эштең һуңында шундай быйма кеүек нәмә килеп сыға. Йөндөк халыҡтан бик күп күләмдә йыйып алып эшкәртәбеҙ. Быйма баҫыусыларҙан һәр береһе үҙенсә алар. Әҙ күләмдә эшләйҙәр. Беҙҙең күләм ҙур. Һатып алыусылар бар. Йылдан-йыл күбәйә. Быйма эшләү етештереп бөтөп булмай. Бөгөн быйма баҫыу Ғаунетдиновтарҙың ғаилә кәсебенә әйләнгән шөғөл. Эш юҡ тип ятҡансы, табыш та килтерә. Оло ҡыҙҙары Гүзәлиә лә, ауылдан эс кеше лә ошонда эшләй. Мана үҙемдең иң оло ҡыҙым, Иштуған
кызы Үзәлия. Күрше авылдан, Мөслим авылынан килеп эшләйләр. Тормыш иптәшем Гөлназыров кызы. Бергә эшләйбез. Мен мында уже 3 жыл эшләйм. Быел 4-нче ел. Эш охшай. Эштаган абыйны үземнең укытучы дип хис итәм. Висиратты. Байманың башынан башлап, менә шундый формага килгәнсегә хәтлем, вис эшләргә беләм. Балаларга калдыра теләк бик зур. Күп елдар шуның менән булгас, югалып калмаган дип мен өметтәмен. Йылдың бер мизгелендә лә тик тормаган Быймастагы ишле балалар тәрбияләй. Олы кызлары Гүзәлия менән Розалия бу етеп, үз гаиләләре белән яши башлагас, Катыны менән кәңәшләшеп тәрбиягә 2 кыз һәм ул ала. Безнең гаилә 3 милләттән тора. Иптәшем башкорт, мин татар, балалар суаш. Шулай булса да барыбер без бик тату яшибез, бик матур яшибез. Бойма басу озак елдар эшләгәнлектән и тазалыгы менә. Хәзерге көндә һәр төрле боймалар бар. Кемдер һәр беренең үз түрі бар. Эшләү тәртибе төрде итеп эшләйләр. Сифат арттыру өстендә бик күп елдар эшләнек. Төрде Татарстанга барып, Чебоксар яктарына барып та йөреп, кешеләр ничек эшләйләр, үзебезнеке менән сагыштырып карап, башкалардыкынан яхшырак итеп, сифатлырак итеп эшләргә тырыштык. Ләмәтамак халкынан тыш Быйма артынан күрше тирәнән, хатта Рәсәйнең башка төбәкләреннән дә киләләр. Безнең халык товарды белгән кешенән алусан. Шулай булгас оттала үзенең бәсен тота. Башкалар алдында һәр бирегә тырышмай. Ләмәтамак авылы акһакалы авылдаштары яшәешендә мөһим роль уйнай. Үзе яшәгән йортта үзенчәлекле музей оештырган. Бұл музейде біз балалармен бірен орайына барып, Сүрген таш музейін барып қарап қайтқас, эшләргә булып қойды менде. Не үшін дегенде бүтін менің әйберлерім бар, музейге Сүрген ташына қарағанда. Бір музей түп мақсаты балаларға көрсету. Көрсетіп міне алу түгел, алға өрету. Құмыртқаларды өзіміздің ауылдан, бабайлардан, бұрынғы бабайлардан алып қалдық өзімден, райондан да бұршаларында бізге әйтін. Қайын өзім ештегенде бар. Яшәү өчен бөтә шарттар булһа ла, Ләмәтамакта эш урындары самалы. Яшьтәр магазиндар асып, эшкуарлык эшенә тотынһа, урта яшьтәгеләр дә булган мөмкинлеген, осталыгын кулынан ыскындырмай. Беренче тапкыр без менә бу станок белән эшләүне Кулмөхәммәтова Мәрьям Муллабай кызы белән бергә башладык инде. Ул да белмим, мин дә белмим. Ул вакытта китаплар да юк, журналлар да юк. Үзебезчә эшләдек инде олы инәйләрне чакырып, алар белән бергә. Шуннан башлап аяк станогы белән без бик күп әйберләр суктык. Мин үзем башлангыч класс укытучысы. Ләкин миңа баргаста шул технология дәресләрен бирделәр һәм мин балаларны шул көннән башлап төрле түңәрәкләргә йөртә башладым инде. Һәм станокны эшләп, станокны мәктәпкә апарып куйдык, мәктәптә балаларны өйрәттек. Нурания Гыйлметдинова яйгыр төсендәге иптәрдән нидәр генә бәйләмәй дә, нимәләр генә сикмәй. Өендәге күҙҙең яуын алып торган ҡул эштәре шунда уҡ иғтибарҙы йәлеп итә. Салфетка һауыты, ултырғыс япмаһы, гөл һауыты, тәҙрә селтәре өҫтөнән эленгән ылы брикет һәм башҡалар йортто ла биҙәй, күңелде лә күтәрә. Рамға ҡуйылған сигеүҙәре рәссамдар эшенән һис тә ҡайтыш түгел. Әле озатабыз, епне иң беренсе әзерләргә кирәк. Азаҡ һәр берсен үткәреп сығабыз менә һәр бер нейенән, тишектән. Һәм азаҡ китереп менә монда бәйләйбез. Бәйләйбез һәм суға башлайбыз инде. Шәлләр сугам. Менә хәзер икенче лайка дигән пряжа алырга уйлыйм инде. Ул матур гына пряжа. Шуңардан төсле шәлләр. Элекке борынгы шәлләрне эшләп карарга уйым бар. Буш вакытта ебез атып тапшырып торам инде. Ул аңа эшләү лә еңел, минең менән
Күңелдерәктер дә, может. Бу эш бер кешенең генә эше түгел инде. Әгәр дә ярдәм итүсе булса, бу эшне 2 көндә эшләп бетерергә мөмкин. Миңа күбрәген иптәшем ярдәм итә. Ул миңа ипләрне бөтә биреп тора, мин үткәреп торам. Кайнап торган тормышта кул эшләре белән шөгыльләнүнең кирәге лә юк ул. Күптәр элекке һымак кием халымды үз кулың менән тегүдең, хөлгеләр сигеп бәйләп мәшәкатьләнүдең мәгънәһен аңламайда. Әмма Нурания Гыйлметдинова иҗат иткән һәр эштә күз нуры, кул йылыһы, матурлыгы һаклана. Эш юк дип, тик ятырга ярамый. Эш һәр вакыт бар ул. Үзеңне эшкә егергә өйрәнергә кирәк, үзеңне табырга белергә кирәк. Менә шул станокта гына да әллә күпме акча эшләргә була. Менә былтыр 2 шәлне 8 мартка алдылар. Шуннан диванга ябуны алдылар. Паласларны Краснодардан, Красноярскидан 6 метр паласын алып киттеләр. Менә башкорт егете, ул үзе башкортса бер тапкырда сөйләшеп тә карамагандыр инде. Ата-әсәһе башкорт, үзе Устекингә килгән һәм кем башкорт орнаменты белән палас суга дип килгән бит инде. Шуннан миңа алып килгәннәр, без аның белән сөйләштек тә инде. Именно яшел, сары, кызыл, кара төсләрдән кирәге. Шундыйны мин аңа 6 метр сугып ибәрдем. Минең икенче кызым матур суга, ул Рахимов вакытында әле мастер-класслар күрсәтте Устекиндә. Матур итеп эшләй. Бүгенге көндә дә ул кайтса, шуның белән шөгыльләнеп ала. Күңелеңдә күтәрерлек, илһам тудырырлык шөгыль тапһаң, рәхәтләнеп иҗат итәһең. Хатудан килгән табыш иш янына куш булып тора уста. Төрле сараларда катнашабыз. Былтыр Айык авыл конкурсында район кимәленә сыктык. Район кимәлендә беренче урын алып, республика кимәленә сыктык. Быел да катнашырга уебыз бар. Эшләп кенә куйманнар, вакытында алар ял итергә белделәр. Кул һәр вакыт яхшы сыйфатлы үзенең эшләрмен әле һәм шулай дәвам итә. Электән менә безнең әйтәм яхшы итеп һаван туйдар үткәрәбез. Әй буенда без урыныбыз бик матур. Шулай ук карга бутка һәм әбиләрбез, апайларыбыз үткәреләрендә. Һуңгы вакытта менә хугыш, бөек ватан хугышының үлгән корбаннарын искә алып, тагын үзенең аерым байрамы булып китте бит инде. Мир корбаны. Мир корбаны ул бөек ватан хугышында үлеп калган яугирләрне искә алу. Быел бездә Ләмәттамак авылында Кошсы ыруы йыйыны карата мероприятиялар узды. Уларда бик актив катнашып. Безнең менә Ләмәттамак авылында зур мәдәният йортыбыз бар. Электән ошо мәдәният йортында гармунчылар, баянчылар күп булдылар. Безнең бу мәдәният йортында Гонсаров Раль тагы эшләне 40 елдан ашу. Ул баянчы булды, гармунда уйнаны, ул бите аккомпаниатор булып безне итәкләне инде, эшләне. Бейүселәр менән дан тоткан авыл инек. Без баянчылар, гармунчылар ансамблен тергезеп ибәрдек. Арифат агай аркаһында инде. Ул безгә килеп, әйдәгез гармунда уйнayык дип гармунга бастырды. Һәм төзүнек брендовый мероприятие алдык гармунчылар. Без үзебезгә генә үткәрәбез инде, уның безнең авылдыкы гына буласак. Быел беренче тапкыр конкурс булды инде. Баянчылар буенча Рифат агай анда беренче урын алды. Безнең ансамбль тагын беренче урынды алды инде. Бөтәбез дә урындар алып, кинәнеп, куанып, шул конкурста үткәреп ибәрдек. Гармун, баян тавышы тынмаган, йыр яшәгән мәдәниятле ирдән ырыс бәрәкәт китмәй. Дәртен һүндермәгән, туган ирдән киләсәге шунда яшәүсе, ул кызлар тырышлыгына, бердәмлегенә бәйле булганын аңлаган халыктың киләсәге өметле.
30 елдан ашыу безнең әхирәттәр фольклор төркеме эшләп килә. Безнең җитәкчебез тырыш, уңган, оста кул остаһы Локманова Илгизә Риф кызы. Ул безне әхирәттәрде йыйып, авыл мәдәният йортында осталык дәресләре үткәрә. Бына без кигән күлдәктәр, милли күлдәктәр, алъяпкычларны, түшелдерлекләрне, калфактарны ул кисен безне йыйып эшкә өйрәтә. Үзебез теккәнбез. Шигырьләр язарга өлгерәбез, йырлайбыз, бейбез, кыскаһы бик күңелле яшәйбез. Ләмәттамак ере безнең иң дәртле халык яшәгән йорт дип уйлайм. Был ердә безнең менә минең кайнагам Ратмир Бадретдинов туган, яшәп киткән бит инде. Илгизә Риф кызы эшләгән, туздан эшләгән әйберләр. Быймала баса ул, туздан төрле сувенирлар эшләй. Халкыбызны мәдәният йортына йыйып, төрле кисәләр оештыра. Без кисен бергә йыелышып, төрле кисәләр үткәрәбез. Менә минең костюмым үзебезнең гаилә ансамбленнән. Безнең ансамбль бар, гаилә ансамбле, Хафиз Тагын Батырлар ансамбле. Без дә шулай Кумыслар байрамында катнашабыз, һәм призлы урыннар алабыз. Ләмәттамак авылы халкы өсөн фельдшер-акушерлык пункты мөдире Гөлдәрия Тәвәккәлова табип та, психолог та ашыгыс ярдәмдә. Оҙаҡ йылдар эшләү дәүерендә ауылдаштарының нимә менән ауырығанын яттан белә тиһәк, арттырыу булмаҫ. Профилактика халыҡҡа әйтәбеҙ инде күберәк саф һауала йөрөргә кәрәк. Питаниены регуляр итергә, тоҙло нейҙәрҙе кәметергә, күберәк һыу эсергә, алкоголь нейҙәрҙе, тәмәкеләрҙе кәметергә, бөтөрөргә инде в основном шулай тип көрәшәбеҙ. Вакцинаны ҡуйҙырһындар тип, шулай тип бөтәһенә лә әйтәбеҙ инде. Вакцинаны күбеһе ҡуйҙырған хәҙер, ярты ауыл ҡуйҙырған хәҙер дауам итеп һаман шулай ҡуйығыҙ тип агитация алып барабыҙ инде. Ләмәттамак урта мәктәбенең тарихы 19-нсы быуат аҙағында ауылда булған мәҙрәсәнән башлана. Данлыҡлы шәхестәр тәрбиәләгән белем усағы ололар аманатына ла тоғро ҡала. Заманса аламдарҙы ла оҫта ҡулланып, үҫеш нөктәһе кабинеттарын аса. Химия, биология һәм физика фәндәренә улар ошо кабинетҡа килеп, яңы китергән әсбаптар менән шөғөлләнәләр. Беҙҙең күберәк Өфөнөң юғары уҡыу йорттарын һайлайҙар. Аграр университетта уҡыйҙар беҙҙең уҡыусыларыбыҙ. Уҡыйҙар инде беҙҙең Башҡорт дәүләт педагогия институтында, Башҡорт дәүләт университетында уҡыйҙар. Һуңғы арала инде беҙҙең 2 уҡыусыбыҙ Екатеринбург ҡалаһындағы вуздарға инделәр. Ошо йылдар эсендә беҙҙең мәктәп 3000-дән ашыу уҡыусыға аттестат тапшырған һәм ошо уҡыусылар араһында беҙҙең бик күп билдәле шәхестәребеҙ. Әйтеп китергә кәрәк инде, профессорҙарыбыҙ да бар, фән кандидаттарыбыҙ да бик күп. Профессорҙар араһынан алып китһәк инде беҙҙең Нәжибә Мәҡсүтова беҙҙең мәктәпте бөткән, Умартасы Шайфиков ибне беҙҙең мәктәпте бөткән, ул беҙҙең мәктәптең ғорурлығы тип әйтергә була. Бына үҙе беҙҙең мәктәптең уның исемен Вафа Ахмадуллин беҙҙең мәктәптең беренсе аттестатын алған. Шунан һуң инде беҙҙең Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы Ҡылысбаев Фердинанд Әкрәм улы уғышта ҡатнашып, уның инде ошо мәктәптең яңы бинаһын һалдырыуҙа уның көсө ҙур. Ләмәттамак урта мәктәбенең тарихты өйрәнеү музейында 2 уникаль ҡомартҡы бар. Уның береһе мәктәбебеҙҙең тәүге ҡыңғырауы. Ул 1934 йылғы. Ошо ҡыңғырау аҫтында меңдәрсә уҡыусы мәктәптә белем алған, дәрескә кергән, дәрестән сыҡҡан. Һәм икенсеһе уның уникаль ҡомартҡыбыҙҙың береһе 4 биҙрә һайышлы мәктәптең самауыры. Ошо самауырҙа ла меңәрләгән уҡыусы сәйҙәр эскән, һыуһағында һыуһынын ҡандырған һәм матур итеп мәктәптә белем алған. Бына ошо самауыр ул бөгөн дә эшләй. Беҙ уны район һабантуйына йөрөтәбеҙ. Ләмәттамак урта мәктәбендә музей тарихты өйрәнеү маҡсатында, үҙебеҙҙең ауылдың тарихын өйрәнеү маҡсатында асылған мәғлүмәт үҙәге булып тора. Уҡыусыларға рухи яҡтан, патриотик яҡтан тәрбиә биреү үҙәге булып тора. Һәм бына ошо музейҙа беҙҙең 5 бүлек бар. Береһе уның ауыл тарихы,
икенсеһе мәктәп тарихы, колхоз тарихы, Бөек Ватан һугышы тураһында мәгълүматтар һәм, әлбиттә, мәктәптең тарихы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил ғаламир рахманир-рахим. Авылды милләт бишеге тейдәр. Ошы сәңгелдәк сабыйлы, телле, моңлы, котлы, ырытлы булып оҙаҡ йылдар тирбәлһә ине. Һәр хәлдә, Ләмәт тамаҡтар шулай булһын өсөн, ҡулдан килгәндең барыһын да эшләргә тырыша. Тамырҙары тыуған тупраҡта, үҙҙәре ер кешеләре икәнен биләүҙән сабыйҙарына һеңдерә. Быйылғы йылда ауыл биләмәһендә бик күп эштәр эшләнде. Юл фондынан Ләмәт тамаҡ 2 ауылға 3000-ға яҡын квадрат метр юл түшәмәһе, асфальт алынды. Юл знактары ҡуйылды. Шулай уҡ Ләмәт тамаҡ ауылында күпер бик насар торошта ине. Уға проект эшләнә башланы һәм эше дауам итә әлеге ваҡытта. Ауыл биләмәһендә старосталар, депутаттар, хатын-ҡыҙҙар советы, ағинәйҙәрҙән беҙ ҙур ярҙам тоябыҙ. Беҙҙең ҡысыр халҡы тәбиғәттә ярта, үҙебеҙҙең Ләмәт тамаҡ ауылы бик матурында урташҡан. Беҙгә бөтөн шарттарыбыҙ бар, донъя көтөргә киләсәктә битендә. Бөтәбеҙ ҙә бит ситкә сығып йәшәмәйбеҙ. Киләсәктә лә үҙебеҙҙең йәштәр үҙебеҙҙә ҡалып, үҙебеҙҙә матур итеп донъя көтөргә тейешбеҙ. Йәштәр эшләгәне ауылда эшләй, эшләмәгәне ситкә сығып ваҡыта методы менән эшләп ҡайталар. Әммә ләкин улар ауылыбыҙҙа төпләнәләр. Ауылда яңы өйҙәр, яңы йорттар һалалар. Балалары ошо үҙебеҙҙең туған мәктәбебеҙҙә, туған телдә уҡыйҙар. Ауылдың киләсәге ил һөйәр йәштәр ҡулында.